សួស្តីមកកាន់វីដេអូទី3របស់យើងអញ្ចឹងមិញយើងចប់អត្ថបទ limiter ហើយហើយយើងដឹងពីពីប្រឹងភាពទន់របស់ដីដែលកាត់ពីអត្ថបទ limiter អញ្ចឹងយើងចប់ទៅហើយខ្ញុំមកសូមអនុលឹកវិញទៅយើងបន្ត unit wage ណា unit wage អញ្ចឹង unit wage តាមពិតទៅ unit wage ដែលយើងជួបក្នុងការរៀនដីតាមពិតទៅវាមាន5ហើយយើងត្រូវទៅយល់ថា unit wage ទាំងអស់ហ្នឹងគឺមាន5ដែលយើងជួបប៉ុន្តែកាលខ្ញុំរៀនដីខ្ញុំអត់ដឹងថាអានាខ្ញុំរៀនអត់ចេះទេគាត់ដល់ unit weight នេះគឺថាវិលមុខហ្មងមិនដឹង omega សាប់មកចាំមិនអូមេហ្គា saturated ទៀតមិន omega dry omega wet omega water ហ្នឹងគាត់ដឹងបើថាសាប់មកហ្នឹង unit weight ហើយនឹង saturated ហ្នឹងគឺថាវិលមុខហ្មងគាត់ដឹងទេអញ្ចឹងតាមពិតទៅពេលដែលយើងអានជាទូទៅយើងគួរដឹងថា omega ទាំងអស់មាន5 omega ដែល5នៅក្នុងមេរៀនដីរបស់យើងណាវាមាន5ទី1គឺ wet unit weight unit weight ឬក៏ valve នេះ valve ដែលគេទៅសែន unit weight មានថា omega ទាំងដុំដែលយកមកពីការ survey មកចោះដីមកហ្នឹងគឺមកដុំហ្នឹងគេថា wet unit weight wet unit weight តាមដល់ omega ទៅទេហ្មងហេតុអីមិនតាមដល់ omega w wet omega w គឺ water unit weight 10 គីឡូម៉ែត្រក្នុង1ម៉ែត្រគីបនេះទឹកជាតបាត់ទេណាទឹកជាតបាត់ហើយអញ្ចឹងយើងប្រើបាត់ទៅសាប់ទឹកជាតបាត់ហើយបានគេប្រើអូមេហ្គាតេហ្មងឬក៏អូមេហ្គាបាវដើម្បីឲ្យថាវាមកដុំដូចវាជា wet unit weight ទី2អូមេហ្គាដ្រាយអូមេហ្គាដ្រាយមានថាវាមាននៅក្នុងតែចេញពីឡសម្ងួតមកហើយចេញពីឡសម្ងួតមកវាទៅជា dry unit weight វាទៅជា dry unit weight ណាដោយសារតែដីធម្មតាមានអ្នកថាអូអាដីខាតប្រាំងដែលវាក្តៅខ្លាំងអត់មានសំណើមិនមានទឹកហ្នឹងគេហៅថា dry unit weight អត់នឹងត្រូវបានគេហៅថា dry unit weight ទេព្រោះសូម្បីតែក្នុងបរិយាកាសក៏វាមានសំណើមដែរអញ្ចឹងដីដែលមានសំណើមអញ្ចឹងគេសន្មតថាវាជា wet unit weight តែម្ដងអញ្ចឹងមានតែចេញពីទូសម្ងួតពីឡសម្ងួតមកទេដែលគេហៅថាជា wet ជា dry unit weight ទី3 saturated unit weight saturated unit weight អញ្ចឹងយើងមើលថានៅក្នុងដីជាទូទៅយើងមើលថាការដែលយើងរៀនដីយើងមានរូបភាពដែលដកជាប់នៅក្នុងអារម្មណ៍ដកជាប់នៅក្នុងចិត្តដកជាប់នៅក្នុងខួរក្បាលយើងមកហ្មងនេះដែលគេហៅថាអីគេហ្នឹងគេហៅថា face diagram របស់ដីមិនចឹងដែរមានថានៅក្នុងដីអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រក៏គិតថានៅក្នុងដីវាគួរតែមានប្រព័ន្ធដីវិលទឹកហើយវាមានអាកាសវាមានខ្យល់នៅក្នុងនោះព្រោះដីម្ដងវាគួរតែមានទឹកវាសំណើមវាគួរតែមានខ្យល់បងមកហើយខ្យល់ក្នុងនឹងហើយវាមានគ្រាប់ដីអញ្ចឹងគេបែងជា VS ណាគេបែងទម្ងន់របស់វាក៏មាន3មានថាទម្ងន់របស់ដីសុទ្ធគ្រាប់ដីគេថាសូលីតសយទម្ងន់របស់ទឹកទម្ងន់របស់អាកាសស្មើ0.5អញ្ចឹងអាកាសបូកខ្យល់បូកជាមួយទឹកគេហៅថា VY VV ហ្នឹងឯងអញ្ចឹងយើងចាំមិនថាអូអាហ្នឹងគឺជាសកម្មភាពធម្មតារបស់ដីនៅក្នុងមានទឹកមានខ្យល់មានដីប៉ុន្តែនៅពេលដែលវា saturatedsaturated មានថាលោកលោកទឹកតបាត់ទឹកនៅពីលើវាកាលណាទឹកនៅពីលើវាអញ្ចឹងអាក្រោមហ្នឹងគឺវា saturated ទឹកនៅពីលើវាកាលក្រោមគឺ saturated មានថាម៉េចទឹកមានថា saturated គឺទឹកត្រូវបាក់ត្រូវចូលទៅដីខ្យល់អត់មានខ្យល់ទៀតទេនៅក្នុងដីហ្នឹងព្រោះវា saturated ទឹកចូលទៅជំនួសខ្យល់បាត់ហើយអញ្ចឹង saturated មានថាលោកទឹកដីហ្នឹងលោកទឹកពេលលោកទឹកខ្យល់ត្រូវបានដីរិញដីចញ្ញក់មានថាលោកទឹកអញ្ចឹងអញ្ចឹងគឺសាប់ gamma saturated ខ្ញុំហៅវាថាគេ gamma លោកទឹកហើយមួយទៀត omega ទី4របស់ដីនេះគឺ omega តើណាបាត់ហើយគឺ omega submerge unit weight submerge unit weight មានថា omega ហ្នឹងមិនត្រឹមតែលោកទឹកទេត្រូវបានគេថ្លឹងនៅក្នុងទឹកទៀតមានថាវាថាយើងមើលណាយើងមើលដីវាមាន unit weight វាអញ្ចឹងប៉ុន្តែខ្ញុំសួរត្រង់ថាមនុស្សមានអ្នកគេដែលសួរ unit weight ចេះមានអ្នកគេថាអូថ្ងៃហ្នឹងបងអាញ unit weight ច្បាស់អត់មានទេមិនចឹងមានអ្នកគេសួរថាបងអាញទៅមុនម៉ានថ្ងៃហ្នឹងមានអ្នកគេសួរថាបងថ្ងៃហ្នឹង unit weight ច្បាស់អត់មានទេហើយបងគេមិនសួរ unit weight របស់មនុស្សហើយចាំបាច់សួរ unit weight របស់ដែកដែកម៉ាក2,550គីឡូក្នុង1ម៉ែត្រគីបបេតុង2,500ទៅ2,400ទឹកម៉ាត1,000អញ្ចឹងទៅគីឡូក្រាមក្នុង1ម៉ែត្រគីបអញ្ចឹងទៅហេតុអីមិនគេមិនសួរ unit weight របស់មនុស្ស
ពួកគាត់គេណាគេសួរយូនីត3របស់មនុស្សមនុស្សប្របាប្របាមិនប្របាស្ពីធំតាមស្ពីធំតាមយូនីត wage មានតែទំនងចាញ់នឹងមៀតអញ្ចឹងបើយើងចាំដល់យូនីត wage របស់ខ្ញុំហ្មងអត់ដឹងអត់ដឹងមានតែស្ពីធំតាមអ្នកមួយទៅគាត់គេសួរយូនីត wage បើគេសួរយូនីត wage ហ្មងដាក់ទឹកឲ្យពេញធំបន្តមកមិនអាចចូលក្នុងធំឲ្យទឹកហៀចេញមិនអញ្ចឹងតែពេលហើយឡើងមកវិញបន្តមកយកទំនងចាញ់នឹងបរិមាណទឹកទៅបាត់ទៅបានគីបនៅបន្តមកយើងបានយូនីត wage អានឹងយូនីត wage របស់មនុស្សមិនអញ្ចឹងអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ខ្ញុំចង់នៅយូនីត wage របស់មនុស្សបើ wage យូនីត wage ធម្មតាណាជួយតតចូលក្នុងធំដកចេញបានទឹកមកនោះគឺ wage យូនីត wage ទី2ត្រាយូនីត wage អានឹងយើងបាននិយាយត្រាយបាត់ហើយចូលក្នុងទូសំងួតចេញមកវិញបាត់ហើយអានឹងក៏ត្រាយបាត់ហើយអានឹងត្រាយយូនីត wage ចូលទៅទី3នេះតែប្រមាណគឺ saturated unit wage saturated unit wage មានថាម៉េចនៅក្នុងខ្លួនយើងអត់មានខ្យល់ទេមានថាតលុងទឹកយើងដើរវល់មើលស្រីស្អាតភ្លេចមើលប្រពន្ធមកក្រោយធាក់មកជើងជួងទឹកផ្លុកចៃដល់យើងអត់ចេះហៅទឹកតែពេលយើងចេះហៅទឹកម៉េចលុងទឹកតែពេលលុងទឹកទឹកវាចូលមកដេញខ្យល់ពីពីពោះជិញពីខ្លួនទាំងអស់តែហ្នឹងម៉េចសត្វទឹកអត់មានខ្យល់ទេតែពេលលុងទឹកវាទៅជាអីទៅជា saturated unit wage តែហ្នឹងម៉េចលើកយកមកខ្លាំងមកហើយធៀបជាមួយមៀតទៅបានប៉ុន្មានហ្នឹងជា saturated unit wage របស់យើងបន្តែគេថាមានអ្នកចិត្តល្អហើយមិនចង់ឲ្យខ្លាំងនៅលើគោកទេតែខ្លាំងក្នុងទឹកយើងជិះដាក់ខ្លាំងនឹងទឹកហ្នឹងមកទឹកវាមានដំណោតអាស៊ីម៉ែតដោយយើងឡើងលើមិនយ៉ាងអាចដែរយើងទៅខ្លាំងក្នុងទឹកនោះគេហៅវាថាជា submerged unit wage មានថាម៉េចដកអូមេហ្គាទឹកចេញយកអូមេហ្គា saturated ទៅដកអូមេហ្គាទឹកចេញបានទៅជាអូមេហ្គា submergedអញ្ចឹងមានថាយើងលើកឧទាហរណ៍អញ្ចឹងវានិយាយយល់ថាអូតាមពិតទៅ wage unit wage គឺក្នុងធម្មតា dry unit wage ត្រូវជំនួស saturated unit wage ទឹកដេញខ្យល់ទាំងអស់ហើយវាជាអូមេហ្គាឡុងទឹកខ្ញុំហៅវាជាអូមេហ្គាឡុងទឹកដល់ពេល submerged unit wage មិនត្រូវមកឡុងទឹកទេទៅខ្លាំងខ្លាំងទឹកទៀតត្រូវបានដំណោអាសេម៉ែនរុញអញ្ចឹងដកអូមេហ្គាបានគេដកអូមេហ្គាទឹកចេញអញ្ចឹងនិយាយត្រឡប់មកមើលដីរបស់យើងវិញអាមិញមិញយើងនិយាយពីមនុស្សហ្នឹងអញ្ចឹងត្រឡប់មកមើលដីដីយើងនៅក្នុងនេះទិនដែលគេតាគឺគេអាចបាវ unit wage dry unit wage គេឲ្យ submerged unit wage បើគេឲ្យ submerged unit wage ចង់បាន saturated unit wage ក៏រកបានដែរគ្រាន់តែយកអូមេហ្គា submerged ទៅបូកជាមួយនឹងអូមេហ្គាទឹកទៅបូក10យើងនឹងបានជា saturated unit wage ហើយ saturated unit wage យើងត្រូវតែធំជាង wet unit wage អត់អាចតូចជាង wet unit wage បានទេពួកដេញខ្យល់ទាំងអស់ទឹកចូលមកចំនួនខ្យល់អញ្ចឹងនិយាយពីគ្រាន់តែ unit wage ចាយើងមើលថា unit wage របស់វាមានប៉ុណ្ណាដឹង unit wage ធ្វើអីដឹង unit wage វាអត់សំខាន់ទេគាត់ថាអាចរកបានប៉ុន្តែដឹងមកយកទៅធ្វើអី unit wage ហ្នឹងដឹងមកយកទៅធ្វើអីអាហ្នឹងសំខាន់ជាងណាសំខាន់ជាងក្រោយពីដឹង unit wage យើងត្រូវយក unit wage ហ្នឹងទៅគណនារក stress គេហៅថា overburden pressure មាន stress ចកតតតតតតគ្នាយើងត្រូវការ stress នៅកន្លែងនេះ stress នៅកន្លែងនេះ stress កន្លែងនេះ stress បច្ចុប្បន្នជើថា stress នៅពាក់កណ្ដាលហើយយោ stress បច្ចុប្បន្នជើដើម្បីគណនារកកម្លាំងទទួលរបស់ជើយើងត្រូវតែដឹង stress មានថាយើងត្រូវដឹងថាយើងត្រូវស្គាល់ overburden pressure stress កត់តតតតតគ្នារហូត stress កត់តតគ្នានឹងរកបានតាមអូមេហ្គាទាំង5ហ្នឹង wet dry ដូចជាអត់តតង wetsubmerge saturated ទឹកអញ្ចឹងត្រូវបានរមិនអូខេអញ្ចឹងក្រោយពីយើងទៅរក្រោយពីយើងបានអូមេហ្គាទាំងអស់ហើយយើងសាកទៅរតិចទៅថាយើងត្រូវការ stress គេថា overburden pressure stress ដែលសង្កត់តតតតតនេះទៅលើចំណុចមួយរបស់ដៃអ៊ូទៅថាខ្ញុំចង់ដឹងថា stress នៅក្រោមផតនេះនៅចំណុចនេះមានម៉ាបើសិនជាខ្ញុំមាន water level របស់ខ្ញុំនៅលើនឹងបបាយហាក់ W អញ្ចឹងយើងមើលថាដបងរូបមន្តរបស់វាយើងមើលរូបមន្តរបស់ stress នេះអូមេហ្គានេះអូសិកម៉ាតតេខ្ញុំដាក់ time theta មួយទៀតទៅថា total stress អញ្ចឹង total stress នៅកន្លែងនឹងវាត្រូវស្មើគេសិកម៉ា prime effective stress បូកនឹង U អីគេគេហៅគេ pore water pressure ចាអញ្ចឹង sigma prime រូបមន្តវាត្រូវស្មើនឹង omega prime គុណហាវា
បូកនឹងអូមេហ្គា prime ទីរបស់ដីស្ទមនេះគុណហាបដីស្ទមហ្នឹងក្នុងករណីដែលទឹកទៅពេញអញ្ចឹងមានថានៅក្នុងករណីដែលទឹកនៅពីលើវាដីនឹងលងទឹកនិយាយថាយើងងាយងាយទឹកនឹងខ្ពស់ជាងវាដីលងទឹកកាលណាដីលងទឹកអត់មានខ្យល់នៅហ្នឹងឯងកាលណាអត់មានខ្យល់នៅកន្លែងហ្នឹងអូមេហ្គាប្រើកន្លែងហ្នឹងមិនមែនជាអូមេហ្គា wet ទេត្រូវប្រើជាអូមេហ្គា saturated ពវាលងទឹកបាត់ហើយអានដូចគ្នាណាដីនឹងលងទឹកហើយអញ្ចឹងត្រូវប្រើជាអូមេហ្គា saturated អញ្ចឹងបើសិនជាយើងត្រូវកាន់ងារ stress កន្លែងហ្នឹង stress នឹងពីរណាទី1គេហៅថា total stress ទី2គេថា affective stress អញ្ចឹងទីទៀតខ្ញុំប្រាប់ថា total stress ប្រាប់ពេលណា affective stress ប្រាប់ពេលណាចឹងតើបងយើងក៏មើលរូបមន្តដើម្បីកាន់ងារ total stress និង affective stress ហ្នឹងអញ្ចឹង total stress ស្មើនឹង affective stress បូកនឹង pore water pressure សម្ពាធរបស់ទឹកអញ្ចឹងបើយើងនិយាយពី affective stress គឺត្រូវប្រើអូមេហ្គា prime ឬក៏អូមេហ្គា submerge អូមេហ្គា submerge និងអូមេហ្គា prime ហ្នឹងគឺតែមួយឯណាអញ្ចឹងអូមេហ្គា submerge ត្រូវស្មើអូមេហ្គា saturated ដល់អូមេហ្គា water ច្រឡំដល់អូមេហ្គាទឹកដល់អូមេហ្គាទឹកអញ្ចឹងយើងមើលកន្លែងនេះអញ្ចឹងបើសិនខ្ញុំចង់ដឹង stress កន្លែងនេះ stress កន្លែងនេះដែលវាលងទឹកទាំងអស់ខ្ញុំត្រូវយក omega saturated ដល់ omega water ដើម្បីយកបាន omega prime គុណនឹងកពស់របស់វានេះកពស់របស់ដីនេះហើយបូកនឹង omega saturated អាទី2ដល់ omega ទឹកអាទី2គុណនឹងកពស់របស់ដីទី2ខ្ញុំនឹងបាន effective stress កន្លែងនេះ effective stress និង total stress ប្រកបគ្នាដូចជាខ្ញុំមានថាប្រើពីណាហើយទី2គឺ pore water pressure មានថាទឹកនៅក្នុងប្រវ៉ៃណាយកកម្ពស់ទាំងអស់បូកចូលគ្នាគុណនឹង omega W អញ្ចឹងយើងបាន pore water pressure បន្តមកអីគេ total stress ស្មើនឹង effective stress បូក pore water pressure នេះករណីទី1ដែលវាលងទឹកទាំងអស់គ្នាករណីទី2អត់មានវត្តមានទឹកនៅណាអត់មានវត្តមានទឹកនៅណាមានទឹក water level នៅក្រោមកន្លែងដែលយើងពិចារណាអញ្ចឹងបើសិន water level នៅក្រោមកន្លែងដែលយើងគៀកនោះទេវត្តលវ៉ៃនៅក្រោមនៃកន្លែងយើងកាក់នេះនេះត្រូវមើលថាអត់មានទឹកទេកន្លែងហ្នឹងបើថាអត់មានទឹកអូមេហ្គាទឹកដែលប្រើនេះស្មើសូន្យអញ្ចឹងអូមេហ្គាសាច់រ៉េតកន្លែងហ្នឹងក៏អត់មានវត្តមានអូមេហ្គាសាច់រ៉េតដែរអូមេហ្គាកន្លែងហ្នឹងគឺអូមេហ្គាវ៉ែតព្រោះទឹកនៅក្រោមបើទឹកនៅក្រោមវាអត់លងទឹកបើវាអត់លងទឹកប្រើអូមេហ្គាវ៉ែតបើវាលងទឹកប្រើអូមេហ្គាសាច់រ៉េតអញ្ចឹងអូមេហ្គា prime របស់យើង sigma effective stress របស់យើងស្មើនឹង wet ទី1គុណហាទី1បូក wet ទី2គុណហាទី2ពោះអត់មានវត្តមានទឹកនៅនឹងទេហើយពោះ water pressure នៅកន្លែងហ្នឹងស្មើសូន្យបន្ទាប់មកអូមេហ្គា effective ត្រូវស្មើនឹងអូមេហ្គា total យល់មើលណាដោយសារតែវាអត់មានវត្តមានទឹកនៅកន្លែងហ្នឹងទេបើមានវត្តមានទឹកត្រូវប្រើអូមេហ្គា saturated បើអត់មានវត្តមានទឹកត្រូវប្រើអូមេហ្គា wet effective stress បើមានវត្តមានទឹកត្រូវប្រើអូមេហ្គា prime គឺយកអូមេហ្គា saturated ដកអូមេហ្គា water ហើយបន្តគុណនឹងកពស់របស់វាយើងបាន stress ហើយបើសិនជាអត់មានទឹកយកអូមេហ្គា wet គុណជាមួយនឹងកពស់របស់វាគឺយើងបាន stress បើអត់មានទឹកអូមេហ្គា prime ស្មើនឹងអូមេហ្គា total ដោយសារតែ U ស្មើសូន្យវាអត់មានសម្ពាធបាត់ទឹកទៅណាអញ្ចឹងយើងមើលណាលក្ខខណ្ឌទី1ទឹកពូពេញនឹងហ៎ប្រើអូមេហ្គា total ស្មើ effective stress បូក pore water pressure អត់មានទឹក pore water pressure ស្មើសូន្យអូមេហ្គាប្រើអូមេហ្គា wet មកអញ្ចឹងអានេះករណីទី1ករណីទី2ករណីទី3ករណីទី3គឺមានទឹកនៅចំកន្លែងណាមួយអញ្ចឹងបើសិនជាមានទឹកនៅចំកន្លែងណាមួយបាទយូរណាខំពុំយាដាប់យូរបើសិនជាមានទឹកនៅចំកន្លែងណាមួយមានន័យថាមិនទៅថាទាំងអស់អញ្ចឹងពេលដែលគេនេះ effective stress កន្លែងនេះកន្លែងពីលើនេះកន្លែងពីលើ water level នេះទៅប្រើ omega wet ពីលើ water levelឡៃក្រោម water level ត្រូវប្រើអូមេហ្គា submerge ទាំងអស់ព្រោះវាលងទឹកហ
hai phù vật thở pressure cứ vô là quẹt bằng viên nó bột cái chỗ này con chưa mùi nó ôm gà làm dù con đọc bộ tòa máu thô thò stress nó ôm gà prim bột dù của dù mình tầm lại cái lại nó mình thao đẹp khăn đừng bày nó dừng ạ dừng ạ bà chạy thao ổ tâm bất tử phí tế stress bộ dân dừng tiết kiệm này tạm nâng mình thao tập bốn đăng đăng cái hai unit weight rồi bị đăng unit weight hai chuyện này affective stress rồi còn thô thò stress bàn chuyện này thô thò stress rồi affective stress bàn hai chuyện này thứ ấy chuyện này đâm bay vô tới pra trong rung môn to tới của rung môn trong khả chuyện này pha về đến capacity về miền về miền chuyện này về miền pra stress về miền pra stress chỉ thô thò stress rồi còn affective stress tạm nâng chẳng kẹn này làm bay tập ra do total stress rồi phải tiêu stress nó tập ra nên nâng cao kẹn này cầm ở vùng môn bọc hà capacity hai miền pi thử ấy miền total stress mũi miền ở phải tiêu stress mũi thử ấy cho bạn miền pi đấy bây giờ na pra total stress hai bên na pra phải tiêu stress à nên anh ấy chưa sầm nổ thì nhầm mà riêng mà nhưng cứ ập vô mà cho bạn miền stress pi đấy hai bên na pra total stress bên na pra phải tiêu stress anh nó đôi khi nhỏ total stress ở đôi khi như thế miền stress nó lại nắng một tật phong affective stress miền stress nó lại nắng bức như vậy bên tai áp dụng tật mờ rùm để đỏ tật quạt chào total stress pra hơn ở bên na đã đầy tơ rung kề affective stress pra hơn ở bên na đã kề mờ rung đầy miền này thả tật cứ chỉ mất phe slap ru là bỏ đầy chỉ mất phe đó là om phớt bỏ đầy bên na đã đầy miền tật miền tốc tật rút cháu đầy là hậu bốn ta về nào để đầy tờ rò riêng kế đầy tờ rùn kế tật thả nhằm tâm tập họ mình chẳng mê thả tật nó cứ họ bây giờ chồng mà nơi chung đây cứ đang là đấy mê thả về nào để đầy tờ rò tùng ngũng mê thả kế xếng mà quái đầy tật rút cháu mê thả cả lại nâng ngọt dưới tật mà bây giờ nào thế cứ pra effective stress pra sigma prime mình tham về để kiện nhiệt công năng từ tool từ nguồn bỏ shallow foundation rồi có chớ bao vi nơi cầu tật cái lại những pra omega prime rồi có effective stress pro đẩy trở ban rong từ nguồn chấn tật rồi chào bà ta ở trở ban giờ tật mà pra effective stress vẫn tại pel mà đã đẩy từ rung kề đôi chỉ kiện nhiệt sịt pa đôi chỉ kiện nhiệt retaining wall pra omega thô thọ pro tơ rung kê tật tơ rung đài nhưng chẳng ní à mà gặp luôn nè còn để chọn bỏ ra thả omega prim pra bena omega vet pra bena omega sajet pra bena omega samoy pra bena tao bị pra hai mạch kê tơ rung đầy miếng đầy từ tua đầy miếng tốt tật rồi chào pra sigma prim effective stress đầy tơ rung kê đầy tơ vai kê tật xong tập họ tơ rung kê thai mình chẳng ra cho mỗi sức phá hay nâng retaining wall chẳng nhìn chọc mà cho nó tiết nè nhìn chọc mà cho nó tiết kê unit weight pra thử ai kê nê mơ thử ai mình chẳng nhìn nâng hai phao thả hai nâng kê nê unit weight mình chẳng ra bây giờ nâng cả kê nê unit weight cho nên nó unit weight mình mãn nhìn có bá dịp swang đầy thảo tầm bất tới mình tập bản năng ở bên ngoài mình lại tới nhảy nhảy lâu tới dừng dậy chân nhảy bắt đầu phát triển khó xa dừng dậy hai ấy đầm bay tập bài giải giải vị trí sen đi cả vị trí thế bắt đầu mơ chưa đó anh train xe trang anh đi cà rín mình chạy sọt tầm mỏng nên là cà rín cứ ở tập chạy mỏng là xe kia anh train nó là xe trang à không phải xe trang nó với khổ nhiều mà cứ tham mình đặt tầm mỏng anh bị thịt tại mình triaxial test miễn cái direction test wednesday test pocket penetrometer feel say cái feel feel say test mới tiếp mình đang chưa say feel one test mình đang chưa say anh gặp luôn trong cái ra hàm quý na anh ấy chưa xem nô để xua là hậu ta là hậu đã điên trẻ xua về học chung tâm bất tới vì thì là bỏ đần tay sao bàn tay làm sao để giờ ngặt chứa vì ta thêm mắt chứa giờ nơi ta chứa tại đại như ta strength bỏ đáy như strength bỏ mệt tống strength bỏ đáy
trở bàn cầm nọt đời compression thế compression thái hay nâng tension thái bê tông bây giờ tôi sẽ cọt bê tông bây giờ tôi tiến đại khi giờ tôi sẽ cọt đại khi giờ tôi tiến đại vì khô bê tông thì dân khô cho compression đúng không đại ai khô cho compression tension vì còn bạc linh tôi muốn là nó đừng bỏ lại vân tái dân dễ bị đầy đấy bê đại kia sẽ cọt vì dân dễ cho bán ngay khỏi dân có mọi và để nhầm bị mất nhầm bị mất nhầm mất vô là để nhầm nhầm ở tại thương anh rèn compressing anh cần phải compressing test tại riết thế nâng ngang từng này ở vô là lấy gọt vô từ là bên tay còn ta anh chạy mà lại về từ an được tin này vì bị khả chịu thì khó mà cho nhưng mà thà đấy về để kỹ thuật có kỹ nghiệp ra compressive test như tôi sẽ có đấy về để kỹ thuật có kỹ nghiệp ra compressive tôi sẽ có và các bạn sẽ gặp đôi bê tông đôi đại đại con tay bê để việc khôi vì miên dạy vì khôi lẹ là nhìn chẳng cắt chẳng lâu nhẹ chia xa kì vẻ biến thái bị khôi đời xa xe chẳng strength rồi bỏ đấy strength rồi bỏ đấy cứ cái là cứ xe strength cái ông dây bị compressive strength thì cứ xe strength đời xa tại diễn vô compression vô tập thạc màn vô tập sạc màn bên tay bây đẹp khốt vì ở khốt đời xa compression này vì khốt đời xa xe chẳng bạn kể hạ ta chỉ xe strength strength bảo đây cứ xe strength tạm cả sự kiện bọn này chỉ sẵn hai đời xa tập bây đẹp kia sạc đấy kể bây đẹp kia sạc đấy ạch thò mà đá như nắng đẹp xa dọa miền xe thế để ở dưới nó khi ở chạm đó tự hồ ở thế bởi chạm đó tự hồ ở khi ở chua liên thì tự chua liên xe nhưng mà chẳng phụ tật để bị hồ ở bị đây ngắt rọt cho nàm cái chụp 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 thớ gầm rốn mà cái thở hại bạn kia mà chua liên chẳng bạn kia ở tay là hồ đó ở tật để tật nó không nâng sẽ khát và đá về hồ đá đời về hồ vì mà hồ ở và hồ nó kéo tình tình nâng bạn kia ở chung hồ viết hà ăn confine compression thẻ unconfined compressive test compression test như mọi chứ mà là phải chứ compressive test unconfined compressive test buộc bê đất tế tất viên nơi không nâng về hồ ở tê dân chung buộc viên cứ unconfined compressive test tập bê tế tập bê khốt khốt tập bê đất dân vô khẩm lặng sân cót tất đỏ cho là nhà mỗi tiêu là nè kì vô khẩm lặng sân cót nó trái vì chứ stress nó cứ ban học sắp cho 62 kg trong một cái này anh đang kể hạ đá án confined compressive strength bấm tay bây giờ cái thời ca tình này bỏ đầy vô tập ra cái pra xe strength hai đứa sao tập tay nâng kia ở trang mới thực hồ ó ban gà lại nâng kia đạo cho một người ta chỉ undrained xe strength hai undrained xe strength với thời smart nâng án confined compressive strength compressive strength chạy cho pi mi thác đấy là pi kia sạc kia phải không làm sạc tôi sạc hà vi thác chỉ ăn còn phải compressive strength ăn còn phải compressive thể vấn đề pi để bị khôi được riêng mình tới vì mình khôi được riêng từ sao compression để bị khôi được riêng từ sao xe ban kia thở cả strength mọi đấy tuần nào nói ăn train xe strength vấn đề ăn train xe strength hai đấy kia vô chú vô chạy từng pi lâu chúng mình mới bật ra ăn cần phải compressive strength trong bản ăn cần strength do chú yếu nè do ăn cần phải compressive strength à chạy chụp pi đời xa để mô sơ khỏi à bina điên strength không mấy đứa bà gái score mô sơ khỏi là bật hạ đi được nhóm score mô sơ khỏi là biết thay tùm này là mô đầu viên compression strength hay những xe strength kia đó bàn cả mô sơ khỏi hai mô sơ khó kì dốt sigma 3 plot chứ mùi nâng sigma 1 và sigma 1 cứ sigma q nè q mã nè strength này khác với q mã nâng tạm từ tí mũi thiệp chứ mùi nâng strength tạm từ tí bay vấn đề này vì mình chỉ try axial test vì chỉ ăn confined compression test sơ khó dô mó mình chẳng strength tạm từ tí bay sma sôn chẳng bằng sigma bay sma sôn đó máu cu vũng tờ đó mấy kì tờ đó sigma mã QU nè, QU của sigma mã nè cú đã vua chữ P đã đại trên cái đá này cú chua bán cả làng vô hát đấy bằng cú pinh của bán là tại vì đổi được cái này cái cú ta cả làng bán là mở mò sẽ khó
bắt đầu mà nè tàu mà nhìn đại diện là cái tàu hái à cái này xe mặt nhưng chẳng à xe mặt vì mặt dương nắng dương mới tới dương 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 tỷ lệ cho nó khai là lời ai cái này lời strike tới tới dương bàn xe mặt cái này nắng hái xe cái này nắng cứ chỉ cầm vùng bỏ mò sơ kho mình ai bảo bạn với mặt cầm vùng hai giờ bị sigma sáu từ đó sigma mắt cứ mùi ông gọi chất vùng bỏ mở sơ kho ban cái do ăn còn phải nhóm pricing strength một trái đường pi thứ ban ăn trend xe strength chẳng ăn trend xe strength ban được sai vì chỉ cam bỏ mò sợ khó ban biểu sao mà đang chịu được pi khi cứ dừng gặp chặt bỏ mò sợ khó mình ai chẳng chịu chú ví dụ ăn còn phải ăn trend xe strength sao mà ăn còn phải nhóm pricing strength trái được pi vì ta bị mạo pi nè mạo pi nè khi sự gọt nó không được sạch sẽ bên thái bà cầm lòng sự gọt chứ tự sự gọt chẳng cả lại ní anh và em sẽ strength ní của ta dù là vì máu bị tay hay không đáng ra cái tay hay tay nhưng không đáng ra cái tay mới đáng nhưng còn đang thả bật cái tay để ạ nhưng tôi mới anh đang sẽ strength để xác nhưng tôi mới cái internal anh gọi là internal friction bỏ để xác để áp dụng từ mình anh sẽ strength anh chỉ ăn cần phải compressive strength để cầu chịu feel vẫn sẽ thay pocket penetrator method test nhưng mà đơn giản nhưng qua đơn thả nhưng do mở bấm bấm miền anh cần phải compressive test mở anh cần phải bỏ miền mở feel lên đó còn kiểm như dương hai anh bỏ dương đơn thả vì mà bình na hai tay mình kiểm tra sẽ strength cái phần này bắt đầu một tiết bật đầy đầy bật đầy sát nhìn rõ phun thơm sát nhưng vẫn thấp nông sát bị dương phun đợi cái này bảo vệ nhưng anh rọt mơ đợi cái này bảo vệ vì từ đây lang mà lỡ bàn thả và dân phun đầy sáng khác nhưng anh phun đợi cái này bảo vệ lang được khuôn bàn mà người ta đợi cái này bị trả nữa chẳng hầu đó sản chiên xài chiên hái của bạn hay là xài chiên hái cho người ta đầy xa cho nó anh ấy nhìn nhìn này anh ấy cứ anh gọi anh ta nói friction là này phun lơ vì nắng đột phun lơ vì nắng đột chắc phi nắng cứ anh gọi anh ta nói friction dương hạt bùn sạch mới tới là cái chỗ nam chỗ chợ tập song snai hạt bùn bùn sạch tới khơi nhá dương dương hạt sạch là bóng tới dương đằng à trước đây nó cứ tập gì bảo vệ bị thòm chết kinh chân cái hạt là internal angle là internal friction anh đi tiện tồn cả kiểm nghĩa anh đi có tiện tồn cả kiểm nghĩa đại anh đi tiện tồn cả kiểm nghĩa bỏ sạch anh đi cả tiện tồn cả kiểm nghĩa bỏ nên đây anh đi bỏ được sạch chẳng ở dưới bàn đó là anh làm sales strength hay là đại sư sẽ thể ra rồi mẹ bỏ phí bỏ định sát chẳng định sát parameter sẽ khẳng nói với tư phí vậy ạ parameter sẽ khẳng nói với tư sử dụng có thể hợp án đi hay kì specific gravity void ratio portion proportion thi saturation là này cứ cho mẹ phá cái nề rồi viên mạng hay năng miệt tùm đại tùm đó thì chẳng riêng mạng này cái đó mới dàng mô là nhưng mà tôi đang bị bẹp thay tại sao tôi đại dương vậy đại dương cái plastic cái gì cái plastic được đại lắm ở đây bạn thấy đại dương bớt sinh viên số cao thay từ lẽ như màu nhá màu bạn thấy màu tương đối đại vậy chạm được sẵn chẳng đấy vì hai người ta chỉ elastoplastic bẹp cái đạp plastic plastic là plastic là chẳng đấy mình plastic chứ đại chỉ elastoplastic đơn sang tới vị trí elastoplastic chẳng biết cái thời tới miền giang mô đà lạt của việt ta elastic mô đà lạt của việt ta chẳng elastic mô đà lạt ní mẹ nhóm từ nhóm dùng một prime tan về nhóm prime lateral soil spring lateral air pressure lateral soil spring như đã lên sau cứ tự đã cầm lang bị khang để bốc mò tới mưa của sau cứ nó nhiệt từ má kể cho nên mình cũng muốn bay bơ sau cứ để mò bị cầm lang bị khang mới dừng nhưng lại đang thả từ sau cứ dừng cứ tập ra đại của má sau khi cái nghĩa từ mang anh bị vị trí mô đặt lạc lạnh nâng để nhầm được tập rãi hai chung gọi từ SPT value là SPT value ní kê nâng nhiều viên từ plot nâng lỡ soy boring lock kê nâng nhiều viên từ plot nâng lỡ boring lock là dương án boring lock boring lock nâng kì bán đình lấy một bình nâng bọn ta bởi dương một án boring lock mỏng nhưng bán được SPT màu tệ ní á tên này ở miệng do ở miệng tệ ở miền tây dân dương ai chả là mạch giờ kiếp sống khăn bằng đi dương ở đằng tây dương đằng tập năng hai cu
CU hay năng phí đi tâm bất tới bây giờ tâm mơ dục thớ dưỡng ác đăng thả kim yên là estimate để cái thứ bảo giáp để cái thứ xám hoa cho ra thứ về bàn estimate màu hai vì sai từ lực đầy và vật thể mùi mùi tiền đời nơi dục mà dưới nhân bọt đăng đai bộ vì hạ chỉ tập hệ đầy để không kê mình nhận thơ research mình nhận ai tràn hay thì không mình đăng vì tập hệ đầy mạch của cả được một ấy nhưng mà đăng đai CU này cái estimate mạch là cái estimate nhưng mà đăng bạn bên đời thái vì miền ở vì miền Bangkok này cái specialize bỏ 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 đây là Bangkok nó cứ bị khó kĩ vì miền đồ môn sao tao về mong chẳng như tao vừa ăn vừa ăn lấy không biết tiền là Bangkok này là tuyệt vời chẳng như cái special gì kĩ tại nhớ bạn khám được nông tin clay và những miền ấy để còn là special mới nhưng mà đang cả chúng ta bắt tao mơ là cụ để có thể chặt chặt cả chỉ có ăn miếng tần này chán thì có thể dùng anh tôi mới nhưng mà mới bỏ điện lỏng nè bỏ điện lỏng mới giống như gọi là thả sản phẩm cho mình na cái SPT mình recovery recovery mình thả đỏ tới việc ăn bình cùng việc ăn cho lỏng khát choan cho lỏng khát này đỏ một việc thì ăn cái chẳng thể đó mới mình SPT đó mới mình cái mình SPT value nên đây cái đó chính cái graph chẳng tham quan tới SPT cái mơ đâm bây giờ mình chặt thành cái chụp cái sau tôi nên lại nè nè vì tham bờ sông thì viên cái viên mà bờ sông khu chụp nè chắc là một lần bị chọc video đầu nó nhầm chọn là bị chọc và bị cái lại để diễn của tạm bờ sông rửa hại nhá chắc là thể là đầy tròn đi bờ thì mình nhóm nhưng mà đang nhập xe nhưng mà của nhưng mà đang được bờ sông tăng thẻ mấy tết nhóm nâng dây thà bờ sông rửa nhóm chụp này chụp nơi tròn để miền SPT mà phải như vậy là bị nè là bị đầm buồn mãi tới nó thay mùi mãi nhưng nên vậy thì nó sọc lên chỗ này cô ta mà biết sao ta mà tên này đây đã là nhóm ba hành thì điểm chú bóng chả chả đấy còn đó là cái còn việc là ở đây xác mà bị bèm tới xám sắp chứ lắm nó cứ cứ cố ta vai lên tới con ta bật đây hết dự án tới bà hai bây giờ chụp nó sọc lên nhưng cô ta chụp nó cho nó đây mình SPT của bộ phim mình tụi bạn cũng đang tràn hai embedding một số clip và lực sát viên nên tụi bạn tràn thì embedding là để ăn chẳng có miếng lực sát vì ngày chụp bán đi mũi bên các bạn sợ FCT biết cua đã lực bị một thầy chỉ là bị thầy ram được sám sập nên là cua mình lực sám sập và lực sám sập cho năng của bạn white club à thì pí cho anh được ground vì trai đã đang chuẩn bị tâm bởi chí viên ngoài lúc chọn năng tới vì nó sẽ chọn mà chọn tiết đặc biệt rừng dương vì hai suy thi hạ sợ vì một phẩy mùi mát tới một phẩy bì mát cả lạ vì thật bảo vệ vì một mát cả lạ chân dùm hẹp nhóm nhóm năng dựa dọc với nhóm mà chụp một chọn năng ai nhóm năng kèm như em bị đến gặp sĩ bảo sọc rực kèm như là mặt việc tựa trông bảo sọc rực chân video này nhưng có đó là những cụ thể chụp như này bên đây và phải chắc chắn việc là anh phải thu cho anh tiền cũng phải xài cái là sao đây vì ở smart nha đây việc là gì những chi dừng khuôn là nâng anh đang bên nâng bên ta hút nâng cái pram mai để thứ xây tự chứ với chỉ đứng thò một chiếc chỉ đứng thò một chiếc thì những loại chúng nó làm được bê tông được đai thì những cái là ôi những thời gian bê tông học sập mấy cái bát cả bát học sập đai mà buôn con buôn buồn là hàng sập mình gặp các bạn buồn là hàng sập đây nhưng còn mong là ba ngày của vị trí điện thoại mình chia hai cho anh đây việc lạc đồ và đồ mà bị mai và mai bị mai có việc lạc đồ của bác sĩ vào đây đã chẳng vị trí điện thoại là những trò và chẳng vị trí của những người sống hoặc là những chỗ để sọc lên nắng bên ta bị khá chết chết nắng của vài lúc của mình thường mạnh đã vì vậy là ta sắp thảm đầy vị trí kinh chẳng bên ta bác sinh dự tình mình chẳng mà nhưng mà thấy những cái thằng việc của tôi chụp nữa chẳng chọn để đặt nó sọc cái nhóm sông dịp năng chất hay dục cái chữ là hai đá màu bay á chứ là nhóm sông bị chào vào video thì bay và bao nhiêu trăm bệnh á video thì bố những người ta xa nhóm năng thử bật tó và xin dịp nhóm từng nấy cứ dương nhạc làm kia anh đi xin mà tập hiệp trở trong công tăng mà tôi sọc được thầm đó chẳng là sông hãy tốt nó rõ gặp mọi chú con để bán cả đăng lời video này chẳng là chụp những video khác.